Дала боху Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «واخفض جناحك للمؤمنين». Бусалбачу нахана охьатаӀалахь боху. ХӀокху дуьненан тӀехь уггаре ву бохуш волу паччахь, масала, хьалоцу вай. Уггаре ву бохуш волу хьолада хьалоцу вай. Уггаре ву бохуш волу самый лакхара дешдерг хьалоцу вай. Уггаре ву бохуш волу къонах хьалоцу вай. Царах цхьа а вуй, Делан Элча вуй, цул а веза, Ӏалайхиссалату вассалам? Вуй? Вац. Эвлаян зудабер оццул чӀогӀа, массо а адамел и веза волушехь, Дала цуьнга хӀун боху хьажахь: «واخفض جناحك للمؤمنين». Бусалбачу нахана охьатаӀалахь боху. Хьо ша вазвина, бакъду, ша хьо хьалатаӀа ца вазвина нахана. Нахана тӀехь кураллаш ян ца вазвина хьо ша. ОхьатаӀалахь боху. Хьайна тӀаьхьа богӀуш болу, хьо бакъвеш болу, хьайна гонаха бовлуш болу оцу бусалбачу нахана охьатаӀалахь боху. Аллаху акбар. Олий. Уггаре ша даздина долу адам дуй, шел а кхин деза адам доцуш долу адам дуй, цуьнга Дала боху: охьатаӀа, кӀеда хила, маьрша хила, гӀиллакхе хила бусалбачу нахаца боху. Пайхамаре Дала и къамел дина хилча, Делах ладогӀа, вай хӀун дан деза тӀаккха? Хьо мел чӀогӀа воккха паччахь валахь, бусалбачу нахаца кӀеда хила веза, къинхетаме хила веза. Хьо мел чӀогӀа воккха Ӏелам стаг валахь а, бусалбачу нахаца кӀеда хила веза, къинхетаме хила веза. Хьо мел чӀогӀа воккха хьолада валахь а, иштта хила веза, кӀеда а, къинхетаме а. Хьо мел чӀогӀа воккха къонах валахь а, иштта кӀеда а хила веза, бусалбачу нахаца къинхетаме хила веза. ХӀунда аьлча Дала Шен пайхамаре догӀуна охьатаӀа боху. Хьанна таӀа? Бусалбачу нахана охьатаӀалахь, цаьрца дика хилалахь, цаьрца къинхетаме хилалахь боху. Абу ХӀурайрас боху, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчано олуш хезира шена, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما بعث الله نبيا». Цхьа пайхамар, дукхаберш боху маьӀна ду-кх цуьнан. Цхьа пайхамар, дукхаберш пайхамарш буй, уьш цхьаъ а ваийтина ма вац боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьстагӀий цаьрга даржадайтиний бен, олий бела. Жа дуй, царна тӀехь жа Ӏубиний бен, цхьа пайхамар ваийтина вац боху Дала, и Делан Элчано хьабоху вайга. И хӀунда гойту шу? Вай маттахь аьлча, хьо цхьанхьа деша воьду, цигахь деша а воьду, ахь хӀун до? Ӏилма Ӏамадо-кх ахь. Потом хӀун хуьлу церан? Теори дӀаяьлча хӀун хуьлу церан? Практика ца хуьлу церан? Дала Ша кечвина волушехь, Ша Ӏамийна волушехь, всё равно практика яйтина-кх цуьнга. Хьанна тӀехь? УьстагӀашна тӀехь. Теори ю кечвина. Дала Къуръан чохь ма боху: «رءوف رحيم». Сов къинхетаме а волуш пайхамар ву шу пайхамар боху. Кечйина-кх и Дала, иштта кечйиний, но всё равно практика яйтина. Ша мел волу пайхамар вуй, уьш кечбина Дала. Ӏилманца, къинхетамца, гӀиллакхца кечбина, хьекъалца кечбина, амма юха уьстагӀий дуй, царна тӀехь юха жа Ӏобохуьйту, и хӀун ю, и практика ю.